De City Lab ass en neien Tour vun der Stad Lëtzebuerg, speziell geriicht u jonk Entdecker a Wëssenschaftler. Mat Hëllef vu siwe Statioune mat wëssenschaftlechen Experimenter léieren d'Kanner op spilleresch Manéier déi natierlech an historesch Konditioune kennen, déi d'Stadbild Lëtzebuerg gepräägt hunn. Ee vun den 12 Animateuren vun dësem Tour huet eis erkläert, ëm wat et sech heibäi handelt. Mir stinn hei um Bockfiels. De City Labo ass en Tour fir Kanner, fir klenger an och méi grousser. Erwuessener kënnen och matgoen. Dat geet all mëttes um Knuedler fort. An deen Tour, dee geet e bëssen duerch d'Uewerstad, Palais, Knuedler, Verschmaat iwwert de Bock an da gi mer erof an den Naturmusée. An dertëschent maache mer wëssenschaftlech Experimenter. Natierlech alles relativ einfach, datt d'Kanner et gutt verstinn. Dat ass Chimie, bësse Physik, bësse Statik, mir bauen eng Bréck. Da gëtt nach e bësse Geologie, wat fir Steng mer hei am Land hunn. Einfach Éveil en sciences, wéi dat heescht, fir d'Kanner eben der Wëssenschaft e bësse méi no ze bréngen. Dat gefält deenen immens gutt, déi si ganz begeeschtert. A jiddereen, deen Iddi hott, voilà, City Tourist Office um Knuedler, do kritt een alles, do gëtt een alles gewuer, wat ee brauch a wéi een daarf matgoen a wat a wéi a wou. Einfach frot do no, do gitt der alles gewuer. Ech soen Iech Merci. Zum Schluss vun all Tour geet awer keen mat eidelen Hänn. All Kand kritt en offiziellen Wëssenschaftsdiplom vun der Stad Lëtzebuerg iwwerreecht. Wou mer beim Palais vum Grand-Duc waren, hu mer e ganz flott Experiment mat der Lut gemaach. An dunn huet hien 3 Spigelen opgestallt an derzwëschen e klenge Léiw gestallt. A wou mer dra gekuckt haten, hate mer de Léiw herno ganz, also ganz vill mol gesinn. Also ech hunn et haut vill méi flott fonnt, wéi wa mer mat den Elteren duerch d'Stad spadséiere géing waren. Bis jetzt finde ich's richtig schön und es ist auch sehr interessant. Le monsieur il posait des questions et on devait répondre et on trouvait et puis parfois je ne trouvais pas. Mee hei konns de wierklech d'Experimenter selwer maachen an dofir.